Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho governu selebra loron Asosiasaun Países Sudeste Aziátiku ba dala 57 iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Iha biban ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ba jornalista iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru, Kinta ne'e dehan, ohin governu hamutuk ho Prezidente Repúblika selebra aniversáriu loron ASEAN nian ba dala 57. Hamutuk ho ita-nia Prezidente da Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, dignitárius iha país nian, sivíl, militár, hamutuk ho komponentes lubuk ida hosi embaixadores sira, misoens estranjeiras. Selebrasaun kona-ba 57ª aniversáriu ba países Sudoeste Ázia nian, Associação dos Países do Sudoeste Asiático ne'e, ASEAN ne'e, ba dala 57. Portantu, ita haree hanesan katak organizasaun rejionál ida-ne'e ke funda tinan 56 ona, i iha nia baze forte tebes, promove liu kona-ba integrasaun rejionál, ba asuntus ba kooperasaun ekonómika, i aspetus barak, i agora mós iha pilár importante kona-ba sosiál polítika nian, kultura nian. Ministru ne'e hateten Timor-Leste nia preparasaun atu tama iha membru ASEAN hahú husi tinan 2012. No agora halo esforsu maka'as liután, nune'e bele sai membru permanente ASEAN. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu hateten, ohin selebra aniversáriu organizasaun ASEAN ba dala 57. Timor prepara an atu hasoru dezafiu sira iha mundu ida ne'ebé globalizadu liután. Emerenciana Pinto, STL News.